Diario de Owen Wright, 15 de junio de 1943. Pensé que ya lo sabía todo, pero hoy he aprendido la lección boom y zoom. Por poco pierdo el conocimiento un par de veces por los efectos en los cambios bruscos de altitud. Pero el cabo Tac me sugirió que encogiera los dedos de los pies dentro de mis botas y funcionó. Los aviones italianos parecen una manada de leopardos. La pintura de sus aviones es muy inusual y sorprendentemente efectiva. Nos costó muchísimo localizarlos sobre la costa. Cuando llegamos a la batería costera, lideré durante un rato la formación de ataque. Estaba muy orgulloso y espero que, para cuando acabe la guerra, pueda liderar a todo un escuadrón. Estar fuera de Inglaterra por primera vez en mi vida me ha hecho darme cuenta de lo mucho que amo a mi país. Desde aquí, Sicilia parece un lugar muy bonito, pero yo me muero por comer un asado de mi madre.